สวัสดีครับคุณเปเปลปองกำลังจะแชร์ลงผมกำลังแชร์ลงมาผมไม่รู้ว่าในกลุ่มฮอกวอตส์เขาแชร์ได้เปล่าแต่ผมไม่แชร์หรอกผมแค่นี้ผมเล่นแค่นี้แหละจริงๆผมไม่รู้ว่ากลุ่มฮอกวอตส์เขาแชร์กันเปล่านะแต่ผมไม่แชร์ โอเคป่ะยังไงก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจลูกหมูเล่นเกมหรือ Mr.P Master Gamer ครับผมก็อยู่กันก็ในวันนี้เราอยู่กับเกมHogwarts Legacy เนาะก็เล่นช้ากว่าชาวบ้านไป2 เดือนเลยเกือบเดือนเนาะเกือบเดือนหนึ่งเล่นช้ากว่าเดือนกว่าเพราะว่าเราไปปลูกผักกันเนาะก็วันนี้ก็มาเล่นเนาะสนองความต้องการหลายๆคนใช่ผมก็ไม่เคยเห็นก็วันแรกเนาะวันแรกของการเปิดเทอมก็หลักๆก็จะมีภาคภาษาเหนือปนไทยครับผมคือไทยด้วยเหนือด้วยเพื่อความเข้าใจเนาะอันไหนที่แปลผมแปลเป็นเมืองผมก็แปลภาษาเหนืออันไหนที่แปลเป็นภาษาไทยก็แปลภาษาไทยครับผมอันไหนที่แปลไม่ออกก็คือผมข้ามไปเลยนะอันนี้ไม่ว่ากันเนาะคือแปลอันไหนไม่ออกก็ข้ามอันไหนที่แปลออกอันไหนที่แปลออกผมก็แปลอันไหนที่ผมแปลไม่ออกก็คือผมก็ข้ามนะผมขออภัยตรงจุดนี้เพราะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็กำลังศึกษาภาษาอังกฤษอยู่ครับผมก็แฟนผมก็ให้กำลังใจได้นี้อย่างดีเลยเขาให้ขออวยแฟนก่อนเพราะว่าพอแฟนผมรู้ว่าผมจะมาเล่นเกมแบบแนวภาคอะไรประมาณนี้แฟนผมอัดภาษาอังกฤษรัวๆเลยส่ง TikTok สอนภาษาอังกฤษมาแล้วก็เขาก็ส่งว่าไอ้คำนี้อ่านว่าไงไอ้นี่ค่ะอันคำนี้อ่านว่าไงอันนี้ใครอ่านว่าไงซัพพอร์ตเต็มที่ครับผมบางทีเขาก็แบบแบบนี้เนาะยังไงก็ไปเราเล่นกันเลยดีกว่ามาก็ให้สร้างตัวก่อนคาแรคเตอร์ครับผมผสมกันไปนี่คือจดหมายจากศาสตร์โรงเรียนเวทมนต์ชั้นยอดที่มีชื่อว่าฮอกวอตส์โรงเรียนศึกษาเวทมนต์ฮอกวอตส์ส่งมาให้ในวันที่1 กันยาส่งมาให้ที่1 กันยาก็จะให้นักเรียนคือแบบไม่มาลงทะเบียนแล้วก็หาของพิเศษอาจารย์ฟิปเหรออีเรเซอร์ฟิปอีเรเซอร์ฟิปก็จะมาช่วยคุณในการอะไรวะ Spell Cat Before ให้เรียนรู้ภาษาให้ให้เรียนรู้เวทมนต์ที่ลอนดอนเหรอ The Castle Start อ่านเป็นแต่ผมแปลไม่เป็นไงไปกดเริ่มเกมเลยดีกว่าก็จะมีตัวละครที่เลือกหลากหลายนะครับผมเราสามารถบิวหน้าได้เปล่าบุตรแห่งสลิเทอรินอย่างเราก็ต้องหน้าตาดุแล้วเป็นหน้าตาแบบเหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติหน่อยผมต้องเลือกแบบไอ้พวกที่แบบหน้าตาเหยียดหน่อยไอ้พวกเลือดสีโครนทั้งหลายนี่คือแบบชอบเราเป็นพวกสลิเทอรินครับผมเราเป็นพวกเลือดบริสุทธิ์คือกระโปรงมันไม่อยากจะปิดกระโปรงใช่ป่ะอ๋อลืมไปคือตัวบางทีตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงมันก็เหมือนกันชิบหายเลยอันนี้คือผมนึกว่าตัวละครผู้ชายที่ตัวละครผู้หญิงเลยเนี่ยผมเลือกคนนี้ดีกว่านี่หน้าตาแบบนี้ต้องหน้าตาแบบไอ้พวกเลือดสีโคนฉันเป็นไอ้พวกสลิเทอรินไงเราเป็นพวกสายเลือดบริสุทธิ์เราจะมาแบบนี้ได้ไงต้องดูหน้าตาดุหน่อยทำไมมันเป็นบนสิวเทียนวะผมกำลังหาหน้าตาที่แบบรู้สึกแบบคือเป็นความสลิเทอรินได้เต็มที่คือเราเห็นได้แล้วคือแบบไอ้นี่คือสลิเทอริน
ทรงผมหน้าตาไม่เท่าไหร่ต้องทรงผมที่สื่อความเป็นสลิธีรินก็ต้องทรงผมแบบเรียบแป้ทรงผมแบบกอกกระโล่งครับผมสวัสดีครับคุณจีนสวัสดีครับเราจะเป็นสลิธีรินบ้านคัดสันหมวกคัดสันบอกให้ผมนะแกน่ะมันสลิธีรินแกอย่าอ้างตัวว่าเป็นฟัฟเฟิลพับหรือว่าเป็นเลเวนคอร์แกไม่สามารถที่จะต่อต้านเลือดสลิธีรินที่อยู่ในร่างกายแกได้ไม่ฉันจะเป็นเลือดสลิธีรินคือผมยังได้ผมแบบผมแบบผมแบบสเนปอะผมเนี่ยแป้ผมไม่รู้แต่อันนี้ก็พี่เนปจะโซสเปกเกินไปเว้ยไม่คือมันปรับทรงผมได้ปะวะแฮร์คัลเลอร์ต้องเป็นผมสีทองถ้าเราจะเป็นสลิธีรินเราต้องบนผมสีทองเพราะว่าสลิธีรินหลายคนนี่สีทองล้วนๆเลยตั้งแต่มัลฟอยตั้งแต่นู้นตั้งแต่นี้แม้กระทั่งลูกแฮร์รี่เจมซีเรียสอะไรวะซีเรียสดับเบิลดอร์ซีเรียสอัลบัตพอตเตอร์ก็ผมสีทองผมไม่ได้ติ่งแฮร์รี่ผมไม่ใช่ติ่งแฮร์รี่นะแต่คุณรู้เยอะไปเปล่าวะผมไม่ใช่ติ่งแฮร์รี่นะเลือกทรงผมนี่คือปากี่นาทีดีวะเนี่ยเอานี้เลยกันนะได้สีทองอ่ะสีทองอยู่โซนสีเหลืองเนาะไอ้นี่ก็ได้สีนี้ก็ได้อันนี้รอยแผลเป็นสลิธีรินน่ะมันไม่จำเป็นต้องมีรอยแผลเป็นที่หน้าผมเพราะเราคือเลือดบริสุทธิ์แล้วก็ให้พวกเลือดสีโคนหรือว่าพวกอะไรวะก๊อบบินบ้านน่ะจัดการให้อันนี้ดูเป็นแบบเด็กนี้มากเลยเด็กกิฟฟินดอร์มากเลยอะต้องดูหน้าตาจริงๆหน่อยสำหรับวันนี้สลิธีรินนะต้องดูหน้าตาจริงๆหน่อยวันนี้บ้านผมค่าฝุ่นนี่คือพุ่งขึ้นแบบทะยานไม่รู้จะคำว่าทะยานขนาดไหนแล้วอะโอเคผมเลือก voice I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. It was wonderful. That was quite something. I am indeed a student, but a few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. First name ชื่อว่า Podimod First name ว่าชื่อ Podimod นามสกุลนี้ตระกูลมันจะเป็นแบบนี้เนาะผมจะใช้ชื่อศัพท์โบราณแบบอันนี้ผมจะเขียนแบบกรีกโบราณ Astimo ชื่อว่า Podimod Astimo ระดับความยากก็คือยากที่สุดเลยครับผมคือเป็นวิชหรือว่าวิสาดไอ้วิชนี่คือหมายถึงว่าอะไรวิชกับวิสาดนี่คือยังไงไม่ชื่อไทยแท้เกิน I am indeed a student. เสียงมันเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นเสียงอิเล็กทรอนิกส์กับผมไม่ชอบ A few cobwebs and some. That was quite something. It was. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm eager to get to Hogsmeade.
ถ้าเป็นพ A วก few เซนทรัลลีแล้ว cobwebs เสียง and some dust. เสียง Nothing to be concerned about. เอาเสียงนี้ดีกว่าวิทย์กับวิสานี่แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวอ๋อจะเป็นเรื่องการแต่งกายเหรออ๋อผมเป็นวิสาดดิอ๋อพ่อมดกับแม่มดใช่ผมก็งงว่าทำไมต้องเอาจอมเวททั้งสองฝ่ายมาอยู่ด้วยกันวะคือมันก็คือนักเวทเหมือนกันไม่ใช่เหรอเวทวิชก็นักเวทวิสาดก็นักเวทแล้วมันจะเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนอ๋อพ่อมดแม่มดนี่หว่าอ๋อต้องไปปิดเสียงอ่าน It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy อันนี้ this ถ้าเป็น class. เสียงแบบนี้อยู่เซริทลินนี่แตกแน่คือแบบล้อโดนล้อเนี่ยเฮียเซริทลิ I น am indeed a เสียงแบบ student, นี้ but I could very well ต้อง be เสียง able แบ to บนี้ help. สิเซริทลินป่ะ go to journey ก็จะมีภาคทั้งภาษาเหนืออันไหนที่ผมแปลออกผมก็แปลนะอันไหนที่ผมแปลไม่ออกผมก็ไม่แปลนะอันนี้เราน่าจะรู้กันแล้วบอกว่า It appears we are almost ready to depart. ทุกอย่างพร้อมจะไปกันแล้วนะสิ It's นะ a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been อ่านไม่ practicing ทันเว้ย what we worked on. I have, Professor. Well, เดี๋ยว I'm quite เขา sure ต้องไปแก้ตรงไหนอะ everyone takes เสียงมัน so เสียงแบบ quickly to เสียง a ซ้อนกันอะ second wand. เสียงเป็นเสียง You'll be forced to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me. ฟิกแปลไม่ทันเว้ย พูดไปเกินโอ้เอลิซา Glad my rather cryptic description of our location. ผมว่าผมไม่แปลเลยดีกว่า I've apparated to more vaguely defined destinations ผม than แปล this. ไม่ทันผมไม่ได้เก่งแค่ Though I นี้ผมไม่ confess แปล I ไม่ may ทัน have จริง miscalculated ๆไม่ slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I. Best not speak here, Eleazar. ไม่ต้องพูดมากเลย Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? ขออภัยจริงๆแปลไม่ได้แอร์ผมแปลไม่ทัน Wonderful idea, as long as your young child. เยี่ยมไปเลย Tagging ดีนี่เยี่ยม along. ไปเลย Not at all, sir. เสียงมันเป็นเสียงสองเสียงอะ Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. ไปละโหลดไม่ทันนะผมข้างล็อกเกอร์บอกว่าโหลดไม่ทันโหลดม้าไม่ทันเสียงเพลงดังไปเปล่า Warner Brother Game ควรทำหนังให้ดีด้วยนะ Warner Brother ควรทำหนังให้ดีด้วยนะเอาวันแลนด์เหรอโพสคีเหรอโพสคีเกมแล้วก็วิสาเวอร์เหรอผมอ่านถูกป่ะว้าว Glad I caught you before you left for Scotland. โอ้เราเกือบออกจากอันไม่ทันออกจากสกอตแลนด์นะ And who is your นั่น traveling ไอ้ล่านี่เป็นใครนี่นะ A new อ๋อ student. นักเรียนคนใหม่ นิวเหรอ Yes, sir. ครับ I'm ผม starting school as เข้า a มา fifth เรียน year. ปีที่ 5 นี่ How extraordinary. โอ้เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจจ None of ริง the faculty has ever heard of anyone ๆ being ฉันก็ไม่อยาก admitted to ชักก็รู้นะ Hogwarts ว่าทำไมฮอกวอตส์จะรับนักเรียนเข้ามาสายอย่างนี้ As the other fifth years will have been honing their magical ก็ skills คือ for 4 years now. ก็ใช่ The headmaster asked if I could get our อะไร new วะ students อ่าน up to แปลไม่ทัน speed before the term begins. ผมแปลไม่ทัน You couldn't have asked for a better mentor. Professor รู้ Fig เปล่า is ว่า not ปอ only สตาร์ฟิกเนี่ย an exceptional teacher, เป็นอาจารย์ที่มี he's พร also สวรรค์อะ remarkably intuitive and ก็ gifted. อะไรว่าผมแปลไม่ทันนะ คือผมรู้ว่าอาจารย์เป็นพรสวรรค์ I dare say ก็ it's อย่าง one นี้ of แหละ the เลีย reasons เลีย he's ขา risen เก่ง so อ่ะ far ก็เลย in พัฒนา the ในกระทรวงเวท history. มนต์ได้ดีอย่างนี้แหละ Have you seen this? แล้วก็เห็นหน้าอันนี้แลนโลหรือแลนล็อกหรือแลนโล Opinions differ as to how great a threat Ranrock really แลนล็อกโอ้ Although I've yet to แม convince งอย่าง my นะ colleagues กระพือ of ปีก the วุบๆ ministry, เนี่ยแมงอย่างนะ I believe ดูนี่ he แมงอย่างนี้ is a significant โอ้ threat. แมงอย่างนี้ And it was your wife แล้วก็ภรรยาคุณ Eleazar เอ who ลซ่า alerted me to his activities months ago. เขาก็ได้ให้อะไรก่อนผมเหรอ How? มาเรียเหรอ
She wrote to me about Ranrock ก่อน before เธ she อก่อน died, เธอจะตายเธอได้พูดเรื่องของ wondering แร what น the น็อก ministry knew about his activities. แล้วเขาก็ส่งของให้นี้ให้ผมดู Before I could respond, I และอันนี้ก็คือ received สิ่ง this. เดียวที่เขามอบให้ผม It ก่อน was ตาย the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl. เขาบอกว่าให้ผมเก็บและปกป้องสิ่งใบนี้ไว้ I can only assume that she had to get ไหน rid ผม of ขอ it เบิ้งได้ quickly เหรอขอเบิ้งขอพอได้เหรอ keep it safe, presumably from Ranrock. ผมรู้ว่ามันมาจากแลนด์ล็อกนะ Whatever แต่ผมก็ magic เปิดมันหมดได้ protects เนอะ us is powerful indeed. คาถามันปกป้องจนอันอะไรเหรอดีเกินไป Symbol. What's that? อันนี้คือมันเป็นวัตถุมาจากก๊อบบินนี่ว่ะ I don't see a โอ้ glow. แสงเมื่อไม่แสงอย่างนะ Nor do ผมก็ I. บอกหันเนอะโอ้ไอ้ล่านี่อยากหันได้ใดนี่ไหนลองเปิดดูพอหรอโอ้หนวดเมอร์ลินหนวดเมอร์ลินว่ะ We โอ้ did ต้มเขาให้โอ้โอ้อย่างนี้ก็เอาไว้เนอะผมแปลไม่ค่อยเก่งว่ะขอร้องก็ไม่อยากแปลเลยหมักเขาให้นั่นคือทำไมต้องพอในเราตั้งหน้ามีอย่างห้องโหลดเรียบร้อยละโหลดแพทเรียบร้อยละมาเรียบร้อยละตะกี้โหลดมาตันนี้โหลดมาตันละตะกี้โหลดมาตันโดดเมื่อกี้มันฝาปิดแล้วทำไมอยู่ดีตรงนี้มันฝาเปิดได้ไงอ๋อเปิด The key ขัดแจ๋ Give me your hand อากิโออ่านให้ฟังเลยตอนนี้อ่านตรงๆเลยกระลอกเพลิงอันนี้กระลอกทำอะไรไอ้นี่ชิปมัง Are you alright? เป็นไรบ้างเปล่าโอ้ยผมเจ็บ Perhaps a bit. ถ้าทางขาหักนะ Take this. It's Give me with the this. world potion. อันนี้คือยาที่ทำให้ตกอันนายกินแล้วมันจะหายเป็นปริทิ้งกดตัวจีเพื่อหักเลือดอ๋ออันนี้แม่นกว่านี้อ๋อสักกึบหนึ่งโอ้หมอ What happened? เกิดอะไรอย่างขึ้นเนี่ย I can't believe he. ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage? มันเป็นไปไม่ได้นะที่อยู่ดีๆเจ้ามังกรนั้นจะมาการโจมตีกลางอากาศแบบนั้นศาสตราจารย์ Sir, ศาสตราจารย์แล้วพวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย I'm not sure. บอกหูเหมือนกันนะ Discovered was clearly a หูอย่างเดียวว่าอันกุญแจนั้นก็คือกุญแจนำทาง Whoever touches it to a ก็คือ specific กุญแจ place. ที่เหมือนเป็นที่นำทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง I'm feeling better, sir. If you ผมรู้สึก like ดี to ขึ้น look แล้ว around a bit. เราไปดูสำรวจรอบๆกันดีกว่า But stay close. ไป We งั้น won't เขา be ออกไป able to ข้างนอก enter พอ this รอบๆกัน portkey. Or why? ว่าที่นี้มันที่ใดหยิบไม้กระทามาจี้ตูได้ป่าวะอ้อยแสงอันนี้ผมอ้อยจริงนะแสงมันสาดเข้ามาในตาเมื่อกี้มันมืดๆไงถ้ามีโลโก้ Hogwarts Legacy คือตัวนี้ผมรู้สึกอึ้งเหมือนกันนะ Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, don't ดู worry. ตรงนั้นสิถ้าโมเสอร์ The portkey was meant to lead us there. ก็กุญแจนำทางคงจะตั้งใจให้เรามาที่นี่ The day either of us expected. But อันนี้ผมแปลไม่เป็นละ sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, ยังไงฉันก็อยากให้เธอเชื่อฟังฉันเล็กน้อย Absolutely, sir. แล้วงั้นเราก็ไปlet's see if ดู we กัน can รอบๆกัน find เลยดี the กว่า path, however faded it may be. ดีงั้นก็เราไปสำรวจดูรอบๆด้วยกันเลยเฮ้ยวิ่งได้แล้ว Mind your step. เดินตามหลังฉันมา Why แล้ว do กั you น suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Good Miriam question spent years searching for evidence of a อันนี้ผมแปลไม่ได้ละ form of ancient magic. คือเหมือนว่าเมียของคนนี้ก็คือเหมือนแบบศึกษาเลยว่าอะไรวะคาถาโบราณ ที่หลงไปแล้วมันมีพลังอำนาจมากอะไรประมาณนี้ ถูกปะ Hogwarts Castle was built by and Hogwarts is Castle itself a stronghold of that ancient magic. Ancient I Magic don't know where she came into possession of the portkey,
but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. this way ก็ this way ก็รออยู่นะครับผมอาจารย์ But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to แยงตา understand why ใช่ such แยงตา powerful เมื่อกี้ magic คือบอกโคตรแยง disappeared อ่ะ from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. ดูดินกคือนกนางนวลนี่คือนกในชีวิตจริงเปล่าวะนกในโลกมักเกิลเปล่า It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. มีใครสักคน Let's ต้อง see some ปกป้อง one ตรง word นี้ you ไว้ were practicing. Focus on the center. น้ำแข็งตรงนี้มันไม่หนาวซะเลย excellent ก็นี่คือการโจมตีโอ้ยถลายเสื้อผ้าที่เปื้อนหมด It's a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. ตีตูดแล้วเราจะไปยังไง Up there. อ๋อขึ้นทางนี้ เชี่ยแม่ง คนที่เป็นพวกผู้พิเศษพวกนี้มีพละกำลังมากกว่าคนปกติหรือไงวะหรือพวกมักเกิลวะแม่งโดดขึ้นกันง่ายๆเลย Steady yourself. Reparo. รีเพโรเคซี่ไดอาร์มอนด์อันนี้ติดโจโจ้แบบเนี้ยติดโจโจ้รีเพโรเนาะผมเห็นเป็นอะไรวะเคซี่ไดมอนด์โจโจ้ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. เหมือนกุญแจนำทางจะนำมาเพื่ออะไรบางอย่างที่นี้ Out of place. เฮ้ยรูปภาพมันคืออะไรถ้าใจมาเว้ยอ๋อเบิ่งเอาพอ Professor, it's a mural of some มัน kind. ตรงนี้มันมีไอ้อย่างบางอย่าง Perhaps our host was a noted seer. มันคืออะไรอ่ะ Interesting. อันนี้คือศาสตร์อันนี้คือการดูดาวเหมือนกาลิเลโอเลยอ่ะศาสตร์ทำนายเหรอการทายทักเหรอเห็นมีอยู่ตีแม่งไม่แต่ตรงนู้นมันมีให้ไปกระโดดขึ้นไปเหรอไปทางไหนวะเฮ้ยผมยังไม่ได้อันเลยเหรออันนี้ Professor, this statue. This may have been his home. คือเหมือนเป็นจอมเวทเนาะโอ้ยตกใจเกือบตกไปแล้วนะเรา That enchanted crystallized stone again. เฮ้ยมันเหมือนไอ้อันนี้เลยอ่ะตาใสงักอันนี้เลย What's this? Professor Fig. Professor Fig กระจายโวยหายตัวมากก็ได้ไม่ใช่กะเข้าไปก่อนเลย How odd. เข้าไปก่อนเลย Why would someone have conjured that enchanted stone here? Enchanted And Stone how is there a room behind it? What room? I don't see anything. นี่มันห้อง There's อะไร that นะ glow again, like the glow on the portkey container. ผมถือไว้เรียบร้อยแล้วตั้งท่าแล้วคือเข้าไปก่อนได้ก่อนนี่อย่างต้องเป็นเฮาก็คือไปเข้าไปก่อนตลอดเลย In Merlin's name?
เขาเมอร์ลินเหรอ Godric's heart. Where are we? โอ้ I don't believe it. โอ้เดี๋ยวเสียงมีเสียงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแปลกๆเสียงคำรามใส่ครูอ๋อไม่ใช่ก๊อบบิน Hello? ฮัลโหลมีใครอยู่กอมีใครรับใช้ Can't be. โอ้ย Just a moment. Ooh. ไอ้หัวของไม่แปลนะผมแปลไม่ออกจับสื่อโมเมนต์ก็เอาโมเมนต์นี่ Welcome to Gringotts Wizarding Bank. ฮะกินกอดวิสัทแบงค์ Vault number 12, I presume. เดี๋ยวมันจะไปโผล่กินกอดได้ไง The key. กุญแจล่ะ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. อยู่ติดกับฉันเข้าไว้นะ เดี๋ยวกินกอดมันไม่น่าจะไม่ใช่ไม่น่าดิ เพราะว่าตัวกินกอดในนิยายที่ผมอ่านหรือว่าผมไปศึกษามา มันไม่ได้ระบุถึงตรงส่วนตรงนี้นี่ Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. อันนี้ As we speak, พูดถึงประวัติของกินกอดก็กินกอดก็จะเป็นเหมือนเป็นธนาคารของเหล่าจอมเวทอ่ะ Common at Gringotts? คือจะเก็บของทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งไม่แต่ทั้งของพิเศษที่ต้องห้ามไม่ก็เสือกมีในนี้ แล้วบอกว่าเป็นตัวเองเป็นธนาคารที่แข็งแกร่งที่สุดปกป้องดีที่สุด แต่ไม่โดนถล่มไม่รู้มากี่ครั้งแล้ว ต้องพูดจริงๆว่ากินก่อนนี่คือถล่มโดนถล่มเยอะแล้วนะ Enchantments. คือโดนถล่มบ่อยมากอ่ะ Measure. experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance. แต่ถ้าบอกว่าในโลกใบนี้อะไรที่บริการแน่นหนาที่สุดก็กินก่อนนี่แหละ แต่แม่งก็เพราะว่ามันเป็นที่ดีที่สุดนี่แหละมันเลยโดนทำลายบ่อยไม่ใช่โดนบุกบ่อยมากกว่าไม่ใช่โดนทำลายโดนบุกบ่อย Vault number. Vault number Vault 12. Vault 12 Momentous day. On your way. เชิญทางนี้ก็จริงอ่ะแต่ถามว่ามันแน่นหนาไหมแน่นหนากินก่อนจะแน่นหนา แต่โดนบุกปล้นอ่ะมันไม่ใช่เชิงบุกปล้นหรอกคือบุกเข้าไปเอาของแล้วบุกเข้าไปมันก็ปล้นเนาะแต่ถามว่าปล้นมันจะปล้นจงแจ้งมันก็ไม่จงแจ้งขนาดนั้นอ่ะคือตามที่ผมอ่านที่ผมจำได้นะกินกอดโดนบุกเข้าไปเอาของอ่ะ 4-5 รอบแล้วมั้งถ้าตามนิยายผมอ่านนะแต่มันจะมีข้อมูลเสริมจากเล่มนู้นเล่มนี้นิดหน่อยอ่ะมันจะมีพวกเรื่องแยกหรือแบบแฟนพาสติกบีดแล้วก็อะไรวะในอะไรซีเคทแล้วเดอะชายเคิร์ดอ่ะภาคต่อของอันเนี้ยภาคต่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เล่าเรื่องลูกของอันแฮร์รี่พอตเตอร์กับลูกของอันมอร์ฟอยอ่ะที่ย้อนเวลากันไปอ่ะก็มีพูดถึงฉากที่มันเข้าไปในกินกอดเพื่อไปเอาของกันมาเหมือนกันมาเอามาเล็กน้อยคือแบบคุ้มกันดีสุดนะป้องกันแหนสุดแต่โดนบุกบ่อยที่สุดแล้วอ่ะธนาคารบ้าบอเลยวะแต่ก็อย่างว่า
12. บอลเท Thank เว you ล for your help. ขอบคุณที่ช่วยนะขอบคุณครับผมที่ช่วย What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Professor? โปรเฟสเซอร์กำถึงขั้นกำไม้กระทาเลยกูจะเอาหัวเลือดหัวมึงออกไอ้วอกเลย There must be something here. เลวิโอ Revelio, perhaps? เอาละสุดยอดคาถาเวทมนต์ Yes, a revealing charm. สุดยอดคาถาเวทมนต์ในโลกของอันนี้ครับผม Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. เอาใหม่ไม่มันต้องกดให้ตรงๆเอาใหม่เดี๋ยวมันทำไงให้กดค้างใช่ป่ะให้กดค้างใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วเลวิโอกดตัว R There! I saw something. ตรงนู้นมันมีอะไรทุกอย่างเลย Closer and try again. งั้นเราก็เดินเข้าไปดูกันเลยดีกว่า A door. โอ้ย Well, that's a start. There's that symbol. มันมีคูลดาวน์ด้วยเนี่ยคุณ I หนู don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. ตีน If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. มันเป็นความลับของวอล Lead the นี้ way. อ่านมันสิ Lumos. นูมอส Revelio. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you แต่คาถาลูมอสนี่คือแบบสว่างแบบ test? โอ้โหมันเป็นคาถาโคตรสว่างเลยนะลูมอส But เนี่ย to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go อย่าห่างจากฉันไปแล้วกัน Not out of Gringotts. นี่อยากได้เหมือนกันนะอาจารย์สอนหน่อยลูมอสอะสอนหน่อยอยากได้อาคิโอลูมอสเนี่ยเลวิโอเนี่ยรีเพโอแล้วว่ารีเพโอ What เนี่ย is it? เป็นคาถาพื้นฐานที่ต้องมีเลยสำหรับคนเรียนเวทมนต์อะแล้วก็อะไรมีการเดียนรีเวโอซ่าด้วย Lumos. What happened? อะไรกัน When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a อา reflection. จารย์ไม่เห็นหนึ่งไงไฟส่องไปส่องมาขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้นอ่ะนี่ไงจานหันหน้ามาทางนี้หน่อยจาน There must be something to that reflection you're seeing. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should be this Lumos.
ลูมอส Lumos. Well done. Now the reflection. ในที่สุดก็ได้ลูมอสไปเรียบร้อยแล้ว It does follow the light. อ๋อเข้าใจผมเข้าใจแล้วเห็นปะมันสลับด้านกันเห็นไหมมันสลับด้านกันโอ้เฮ้อัศวินมาเรียบร้อย Look out! Protego. โปรเทคเกอร์ Accio! ไอคิโอ Descendo! ดิเซนโด Levioso! Deposo! เนเวอร์โซดิพอโซขอบคุณครับอาจารย์ที่แบบอันนี้ให้ปั๊บ Confrontator! Deposo! โอ้ปุ๊บไม่ Descendo! โอ้ยโหยไม่ทันหลบไม่ทัน Exposo! เยอะจังเว้ย Deposo! Confringo! Defendo! Levio Protego! Confringo! โอ้ยโอ้โห Levioso! กดตัวจีก่อนบอกยาเดี๋ยวมันหลบยังไงอะผมจะหลบแบบดักโซอะ Deposo! อ๋อให้ป้องกันโดยใช้ตัวคิว Deposo! Levioso! Protego! กูเล่นอันนี้เนาะกูเล่นโดนทุกดอกเลย Descendo! เอ้าตายลืมดูเลือดเอาตายโอ้ my god ลืมดูเลือดห้าวจัดอีกแล้วเราลืมดูเลือดดูเควกอะกดมันไปหน่อยอะสงสัยว่าต้องใช้อะไรวะไอ้ล็อกการ์ดนี่อะโปรเทคโอเนี่ยโปรเทโอเนี่ยโปรเทโกเนี่ยโอ้ไม่ทันโอ้ยไม่ทันกดไม่ทันอีกแล้วโอ้มองไม่ทันบอกยา Exposo! Descendo! Confringo! Exposo! Stupefy! Confringo! Levioso! Stupefy! อ๋อรีแพร์ด้วย Stupefy. Exposo! มีแพรรี่ไม่ใช่รีแพร์ Stay close! มาใกล้ๆกัน Professor! Professor Fig! Professor, where are you? ศาสตราจารย์ฟิกอยู่ไหนวะ Good. Where am I supposed to go? What's happening? The เกิดอะไรขึ้น wisps เนี่ย of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. But glowing. Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time.
อ๋อคือต้องต้องให้ยืนเสร็จก่อนถึงจะไปตัวต่อไปได้เหรอเนี่ย I need to align these statues with their reflections. มองยังไงอ่ะเดี๋ยวมันผมเจอแต่เส้นนี้ที่ไปทางนี้อ่ะ Perhaps I need to get them. Lumos. ไม่ไม่ใช่ Revelio. Where do I need to be to get all of them to stand at once? Lumos. มันต้องมีวิธีทำให้ทั้ง3ตัวหันหน้าพร้อมกันแน่ Perhaps I need to get them all to stand at once. เดี๋ยวจุดตัดอ๋อเจอละนี่ไงเจอละจุดตัดทั้ง3ตัว It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. โอ้ยกันไม่ทันแต่เออ Stupefy. สติบิฟายกดดีคิวเพราะกาดอีซี่เว้ยอีซี่โอ้ไอ้เชี่ยผมสนใจโอ้โหอุตส่าห์การนั้นเห็นขึ้นมาเถอะสปีดไฟตัวหนึ่งแตกทั้งที่ตัวนี้ควรแตกไม่แตกอุ้ยไม่ไหว Stupefy. กำหาสายตาฟิ เฮียปวดเลยวะ There you are.
อยู่นี่เองเลยเนี่ย What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. อ๋อหลอกความทรงจ Follow my lead. ำเรามาดูกันเลยดีกว่า All is in place. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trial ไม่ผมไม่แปลนะผมแปลไม่ออก of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam. เราผมเล่นให้สนุกก็พอแล้วตอนเนี้ยคือแปลไหนแปลออกก็คือแปลอันไหนแปลไม่ออกก็คือไม่แปล Dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a ก็ไม่ได้นะ Someone's coming. มีบางอย่างเข้ามา Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. อ้วกตาย I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. ถ้าจะไม่มอบอะไรให้กับแก Well, perhaps your young friend here will be more helpful. I know a way out. Professor!
Are you all right? Fine, sir. เป็นไงบ้างเปล่า I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We ตาม have a ฉัน sorting มาสิ ceremony to get to. เจ้าของห้องแลนด์ล็อกนั่นเหรอตึงตึงตึงอะตึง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 อะตึงตึงตึงฮอกวอตส์เลกาซี่พิกเล็ตลูกหมูภูมิใจนำเสนอ Hogwarts Legacy ที่ล่าช้าไปกว่า1 เดือนภาคเสียงและไม่ภาคให้กับเกมนี้ด้วยลูกหมูอยากเปิดแบบอันอินเดียตึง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 แบบอินเดียเอาค้างหรือว่าแล้วก็ค้างตัวโลโก้เซริสเทลินนะตอกย้ำว่ามึงต้องเซริสเทลินเท่านั้นน่ะแบบไม่ฉันไม่เซริสเทลินฉันไม่ใช้ลิสเตอรินหรอกเพราะเขาใช้คอเกตยังไงล่ะGood. Oh, We haven't good. missed the sorting ceremony. โอ้เฟรมเรทยังง่วงเลย But that seems more appropriate. Now, ทำความสะอาดให้ใหม่ I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George. ผมอยาก and warned of นี่ Randolph. อยากเป็นพระ For ผู้ the พับ moment, I ask that you keep all that's happened this ไม่เอา evening เซริสเทลิน between you and me. Of course, sir. แต่หมวกคัดสรรน่ะเลือกให้เราเป็นเซริสเทลินแล้วเราต้องเป็นเซริสเทลิน Sorting ceremony? พร้อมกับงานเลี้ยงฉลองหรือยังล่ะซีเรียสแบ็กคนจากตระกูลแบ็ก Phineas, Nigellus, Black. ฟิเนียส Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we ไม่แปลกใจ might ทำไม be able to อัน get ตระ you กูลแบ็ก sorted ถึง this evening. นี่จะทำไมถึงตระกูลแบ็กถึงสิ้นตระกูลเพราะมีนิสัยแบบนี้เอง I'll be in touch. คนน้อยนะ Professor Weasley, we've one Weasley. more to be sorted. อ๋อตระกูลวิสลีย์ Welcome. You're just in time. Have a seat. อ๋อตระกูลวิสลีย์ก็เคยเป็นอาจารย์ในนี้เหรอเนี่ยก็เป็นอาจารย์ในฮอกวอตส์ด้วยนะไม่เอาเซริสเทลิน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  Ah, yes. ไม่เอาเซริสเทลิน A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. ไม่เอาเซริสเทลิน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 I'm looking forward to meeting my professors and learning. แล้วก็เป็นเสียงแบบเสียงอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
เยี่ยมนายเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์กันแน่เนี่ย Dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition. แก่จนกว่าที่จะมาเรียนหมดเลยเนี่ย Perhaps you belong in Slytherin. เนี่ยสุดท้ายมันก็เลือกให้ผมเป็นชนิดลินเหมือนเดิมอะเนี่ยแกไม่บอกเกมยังบังคับให้เราเลือกชนิดลินอะฉันจะเป็นชนิดลินไม่ได้เข้าใจไหมสุดท้ายก็เลือกชนิดลินเนี่ยลิสลินผมกดไว้ก่อนอ่ะเลือกก็เลือกอ่ะชนิดลินก็ชนิดลินอ่ะYou belong in Slytherin. ไม่อ่ะหมวดข้าวสารบังคับให้มาแบบไหนมันเลือกให้อันแรกมาก็คือเอาอันแรกนั่นแหละ Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your อ๋อ academic ดูภาพมันโหลดไม่ทันอ่ะ I'm sure you will have พอ plenty ผม to ภาพ do โหลดไม่ทันอ่ะ before ดูดิ classes begin tomorrow. แตกก่อนยังมีความแตกอ่ะ I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ภาพแตกโหลดไม่ทัน An entrance. It's lovely to meet you. I'm. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ไอ้เหี้ยนักเรียนยังแดกไม่หมดเลย As ฮะ I'm saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. เชิญทางนี้จ้ะไอ้เหี้ยนักเรียนยังแดกข้าวไม่หมดมึงก็ไล่เขาไปด้วย For a student to begin as a fifth year, it may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Affiliation. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. นอนห้องตั้งกว้างนอนแค่คนเดียวไอ้วอก Looks like everyone's gone. Better head to the com. แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเรดิโออันไหนอะสปีดเพย์ซับไตเติลอันไหนเสียงมันซ้อนกันน่ะอันไหนอะผมขออนุญาตลดเสียงสัก50เป็นเท่าไหร่นี่เราเริ่มมากี่นาทีแล้วเกือบชั่วโมงบราเพิ่งผ่านไปแค่ชั่วโมงหนึ่งเองมั้ง I suppose some introductions are in order.
โอ้ยนี่เหรอเด็กใหม่ที่เข้ามาเด็กใหม่ที่เริ่มตั้งแต่ปี5เลยไอ้เหี้ยขี้โกงว่ะCan I help you? ฉันสามารถช่วยอะไรได้บ้างอ้อ You're the new 5th year. อ้าวเด็กใหม่ที่เข้ามาตอนปี5นี่ Welcome to Slytherin. เซบาสเตียนอะไรวะผมเรียกว่าเซบาสเตียนด้วยกัน Ministry escorts to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Nice to meet you. It was nice meeting you, Sebastian. I'll let you get back to your book. Nice meeting you too. Good luck today. ผมจะส่งมันเข้าอัสคาบันใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเข้าอัสคาบันไหมเซบาสเตียนเดี๋ยวเข้าอัสคาบันไหม Might want to think that again. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. สมน้ำหน้า They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kogawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. ไอ้เหี้ยพอปีคอมปุ๊บคอมผมนี่พัดลมแบบหมุนวุ่นๆเลยอะบ้านสลิธีอยู่ใต้น้ำเลยเนี่ยเอาจริงดิ Nothing yet. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the ว่า chat ตาบอดเหรอ in the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. คนนี้ตาบอดเหรอ I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. อยากรู้เหมือนกัน Have you in Slytherin? พ่อมด Do แม่ let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. ผมอยากรู้เหมือนกัน Were you expecting to be sorted into ถ้า Slytherin? พ่อมดแม่มดตาบอดนี่ทำยังไงวะ My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Pure-blood. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. มันตัวอะไรอ่ะไอ้เชี่ยมันตกใจคาเคร่นเฮียแม่งเอ้ยกูไม่อยากอยู่บ้านสลิธีแบบนี้แหละ
ใช่ดูจากสถานการณ์มองคือคนตาบอด คนตาบอดจะเป็นแบบนั้นแล้วเมื่ออันในตามันคือมันมีขาวความขาวขุ่นไงก็ใช่แหละคือไม่มีใครว่าคนตาบอดแต่คือผมก็ยังมีความเอ๊ะในหัวว่าในหัวว่าเอ้ยถ้าเป็นพ่อมดแม่มดมันควรจะมียาที่สามารถรักษาคนตาบอดได้ไง Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long อ๋อ time. Can't believe I'm here. Well, you are. อาจารย์วิสลีย์นี่เป็นอาจารย์ประจำบ้านนี่เลยเนี่ย Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? OWLs? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure สนุกดีนะ success. สนุกดีด้วยเฮ้ย Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a คือสิ่งที่นักเรียนต้องเรียน5 ปีแต่ full advantage อัดแน่นให้เป็นหนังสือเล่มเดียว resource. เชี่ย Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? แล้วผมจะไปเข้าเรียนที่ไหนได้ล่ะ Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. นั่นไง Revelio. นี่มันคือกล่อง เอาเปิดไม่ได้ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. อ๋อนี่ยังไม่ถึงปลดที่อันใช้ผงฟูสินะ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. แต่บ้านสลิธีรินนี่คือไม่เหมือนชาวบ้านเขาจริงๆนะเอาจริงๆบ้านหลายๆบ้านก็จะเป็นแบบรูปภาพเป็นกล่องเป็นอะไรนี้อ่ะแต่บ้านสลิธีรินเป็นงู Revelio. ยังไงหนังสือเนื้อเรื่องได้1% Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. คุณปีมาปองผมไอสตอรี่100 วัน120 วันผมบอกตรงๆนะว่าหน้าหนาวเป็นหน้าที่โคตรโหดเลยบอกตรงหน้าหนาวเป็นหน้าที่โคตรโหดเลยเชี่ยมันโคตรโหดสัตว์เลยอะเพราะว่ามันต้องลงเหมืองเนาะลงเหมืองรัวๆก็คือแบบลงทีนึงอะวันนึงอะคลิปนึงอะวันละคลิปเลยอะนี่คือการใช้ผงฟูนะเหมือนเป็นจุดเทเลพอร์ตให้พวกให้แล้วปลาผงลงไปกับพื้นแล้วก็พูดสถานที่นั้นๆก็จะไปโผล่ที่นั้นยังไงล่ะ
อยากเข้าเรียนอีกสักวิชาเดี๋ยวผมก็จะไปผมจะหยุดก่อนแล้วก็ไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งครับผมคืนนี้มีไลฟ์นะในทวิชแล้วก็น่าจะไลฟ์ตัดเกมอ่ะคือเล่นเสร็จแล้วก็คือต้องพักคอมเลยอ่ะห้ามเล่นอะไรต่อเลยไม่งั้นคอมแตกแน่ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. อ๋อนี่คือห้องโถงกลาง You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Lumos. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both charms and defense. อยากจะไปเรียนวิชาพืชพิเศษอยากไปหาอาจารย์คนนั้นศาสตราจารย์ที่พืชพิเศษ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you. จะไปเรียนพืชพิเศษจะเป็นนักพืชพิเศษ Judging by กับเลี้ยงสัตว์พิเศษ Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Spell casting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be ยังไงก็เปิดดูหนังสือดูแล้วกันนะถ้าจะไปทำยังไง invaluable to me, as I'll be using it to keep up to To date. me. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Hogsmeade. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley,
Why don't I show you the พู clever ดมากจังเว้ยจะได้เล่นไหมเนี่ย Unfold it and have a look. มาคลาสรูมโอเพนแมนมี2คลาสที่ให้เราเป็นเมนเควกอันนี้ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดป่าวะ Defense นะEngine เดอะเอาชามเอานี้ดีกว่า The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you. ผมไม่ใช่ศาสตร์มืดผมไม่ใช่เป็นคนที่จะทำร้ายผู้คนผมจะทำยาสายปรุงยาบล็อกยาบวกยาแล้วก็หักไม้คาถาทิ้งต้องบวกด้วยมือเปล่าๆกินยาเพิ่มกำลังกันเวทสะท้อนเวทอะไรอีกอะเสริมกำลังคูณ2อารมณ์เหมือนอะไรวะอันนี้ไงอารมณ์เหมือนไอกูนอะที่มันสู้กับมันลูกน้องมันที่เป็นแวมไพร์อะแม่งเปิดปั๊บรัวๆน่ะบวกปั๊บพลังกายต่อสู้กายภาพบวก100โหลดอยู่ว้าวlook is thatบอกว่ากูตกใจหมดอย่าไปลงหมอดดีกว่าเอาหมอดมาลงสักหน่อยหมอดพี่โต Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. อ๋อเฟรมมันจะล่วงอันนี้คาดเรียนอะไรวะเนี่ย Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? อันคาบชามคาบนี่คือไว้ทำอะไรอ่ะ It seems that we are in เอาไว้ปกของเหรอ Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Oh my ช้าได้แล้วอาคิโอ Akio.
That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without ผมก็ practice. พอตเตอร์เฮกเหมือนกัน Keep at it. อารมณ์เหมือนเป็น Just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. เหมือนเป็น Well, as you all seem to have the basics down, and it is ชาม exceptionally มัน lovely เป็น day, เหมือน I was thinking วิชาที่เสริม a little เสริม excursion สิ่งหนึ่ง outside ให้ for ไกล a อีกสิ่ง breath หนึ่ง of คือแบบ fresh air. ก็รู้ดิ ผมอธิบายไม่ได้อ่ะออกค้างชามอ่ะ ชามที่แปลว่าอันชามไม่ใช่ชามข้าว ไอ้ชามเป็นเครื่องรางของขลังอ่ะแล้วอย่างไอ้คีโอนี่คือโคต้องไปเรียนวิชาอันไปเรียนในวิชาพวกอีกอันหนึ่งนะไอ้พวกเวทอะคิโออะไรเหรออะคิโอไอ้แล้วว่าที่เราใช้อ่ะไอ้ลาทุกอย่างอ่ะโปรเทคแล้วโปรเทคโกนี่ก็เรียนอยู่โปรเทคโกเรียนอยู่ในศาสตร์มืดอะคิโอเรียนในวิชาที่มันเรียนของวีการเดียนลิวิโอซ่าI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Eh? ผมจะโชว์สกิลขั้นเทพของผมให้ดู Very simply, cast Accio on one of the spheres. Accio, relinquish your charm. That's it! Happen. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are... Very good! 50เหรอ Splendid! easy Very good. Points to Slytherin. But there's One point สำหรับ Slytherin without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เอาเลยเพื่อน ใส่ก่อนเลย Lady First Here we go. There we go. Accio. Excellent control there. Let us see this. That is how it's done. Brilliant. Be sharp. Yes! เราทำยังไงอ๋อผมแพ้ว่ะ อยากรีได้เปล่า Let us make this a bit more interesting, shall we? อ๋อให้เริ่มไม่มาอ๋อ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You เริ่มก่อนเลย This round settles it all. Here we go.
Phew. Accio. เยี่ยมอีกนิดเดียวมันจะตกแล้วว่ะ There we go. Nicely done. Be sharp. That is how it's done. Accio. เอ้า Not to worry. อ๋อเพลงเขา Very good, both of you. Well done. เฮ้ยแล้วคำว่าชามเมื่อกี้อ่ะมันส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนพวกของอุปกรณ์ช่วยอะไรนี้ไงอาจจะเป็นเหมือนเวทช่วยเหลือเวทพื้นฐานในชีวิตประจำวันบ้างพวกอะไรวะเลวิโอซ่าหรือไง Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I สู้ไม่เปล่าสู้ไม่เปล่า I promise. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from อยากสู้ไม่เว้ยอยากสู้ไม่ My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or โอ้ผู้หญิงเหรอ overwhelming to me. It always felt like home. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course. You can use Accio on humans. A word, if you so would. inclined. Well, you'd be using it on You clothing wanted to be speak with me, precise. Professor? I did. You know it won't work I with me. trust your first charms lesson lived up to expectation. ไม่ผมนึกว่าผู้ An ชาย actual competition wasn't exactly ผมเพิ่ง what สังเก I ต was expecting, กระ sir. โปรงผู้หญิงกระโปรงเมื่อกี้เอ้าเป็นตัวผู้หญิงเลยเนี่ย Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ปอมพีชชามครับ Hello there. You're the new student, aren't you? Revelio. ไหนยินเสียงติ้งไม่ได้ติ้งไม่ได้ And then the goblins and the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't นี่ไง say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm lies. not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flat. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack?
Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot. มันนับยังไงวะ Peeves, enough. You'll get us all detention. เดี๋ยว0 บวก Both wrong anyway. 0 บวก 0 บวก3 0 บวก 3 ตรงกลางคือ5ตัวเนี้ยคือ2อันนี้12 4 บวก 12จะได้เป็น8อันนี้อะไรเอ่ย2อันนี้คือ8อันนี้น่าจะขึ้น9 1 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 2มันคือรูปอะไรวะเห็บเหรอมดมันนับยังไงวะอันนี้อะไรเอ่ย2 อันไม่12อันนี้คืออ๋อนี่ไงเจอละอันนี้น่าจะ6ไม่6ก็4แล้วมันนับยังไงล่ะนี่กามันต้องมีคำใบ้อย่างอื่นดิ มันต้องมีคำใบ้อะไรอย่างอื่นแถวนี้ Revelio. มันต้องมีคำใบ้อยู่อันนี้คือถูกละแมงมุมแต่ข้างบนเนี่ยไม่ใช่ถ้าตัวนี้มันเป็น6อันเนี้ยคือ1มาไอตัวนี้มันมีอันนี้เปล่ายูนิคอร์นไม่มีหูมีมุมนับเขายูนิคอร์นคือ1อันนี้คือ7นับเขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 3บวกนี้คือแพะยูนิคอร์นคือ1 5บวก7ไม่ใช่ไอ้วอกคือสัญลักษณ์เด่นๆไงไม่ใช่นั่นไงวะโทแต่น้องฮูกไม่น่าจะใช่ที่จะดีนี้ว่ะแต่
อันนี้มันมีอยู่9หัวนี่อยู่9แมงมุมมี8ไอตัวนี้มี7ทำไมตรงนี้มี4วะ1 2 30 1 2 3 4 6 5 8 9ไอตัวนี้7เหรอตรงกลางก็คือไอตัวนี้ถูกแล้วส่วนมันบอกว่า4ไอตัวนี้คือ1เป็น5ผมต้องหา7ใช่ผมเลือกผิดไอตัวเนี้ยผมเลือกผิดว้าอีกแล้ววอกเอ้ยไอตัวนี้คือ7ถ้ามาปริศนาแบบนี้ผมชอบดิส่วนตัวผมชอบนะมันสนุกดีเลเวลล็อกยังไม่ได้ I want to play Quidditch professionally when I'm older. เชี่ยสนุกชิบหายเลยสนุกกับการแก้ไขปัญหาแก้ไขปริศนาผมสังเกตเมื่อกี้ไงลักษณะเด่นของมันของตัวละตัวมันมีไงเมื่อกี้มีไฮดรามีงู3หัวมีนี่2เขามีเขาเดียวผมเลยก็เลยไงมีอะไรให้เล่นบ้างแถวนี้เฮ้ยมีกิ้งLumos. ใครมาร้องไห้ว่าเฟรมร่วงไอ้เหี้ยแม่งกระโดดลงไปได้บอกว่าเฟรมร่วงพระเรียนป้องกันตัวจากศาสตร์มืดIs that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
เลวิโอซาเลวิโอซาได้เรียบร้อยแล้วเลวิโอซาล่ะ Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Levioso. Good. Now, the basic. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper น่ารักจัง Hogwarts คนใส่แว่นหัวฟูนั้นน่ะ I want a น่ารักจัง duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. This should be easy. Good form. I know. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. There you go. Complicates things. Levioso. I'm always students for this adept. I do enjoy a lively duel. อีซี่ชิบหาย Not bad for a beginner. You give as good as you get. ไม่เร็วสำหรับมือใหม่นะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill.
Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Revelio. เรียบร้อยLumos. โอเคครับผมในวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรที่ต้องแยกย้ายกันไปแล้วเนาะแล้วมันเซฟไงวะ It moved again. Professor Sharp asked me what the ingredients are. Revelio. เสียงจริง Lumos. Revelio. มังกรอ๋ออยู่นั้นไงเจอละ My siblings and I have all been sorted into different houses. Came as no surprise to my father. Revelio. คุณปีปีมองปอง Lumos. Accio. Levioso. เซฟเกมเซฟแบบไหนอ่ะคุณปีปีมองปอง Revelio. Bit of snot on your nose. Thought you'd want to know. Oh, my. เซฟเกมเซฟแบบไหน Not a one of them deserves more than ไอ้ it's. เหี้ยนางเงือกอ๋อผมหมายถึงว่าผมเซฟเกมอย่างไงครับผม อ๋อเซฟคือช่องตัวละอันเนี้ยคือช่องตัวละครนี่คือช่องตัวละครอ๋อนี่ไงเซฟคือมันตัวละครหนึ่งเซฟมันจะแยกกันถูกไหมไม่ผมไม่เห็นว่ามีเซฟทับเลยเนี่ยคุณปีปองผมไม่เห็นมีเซฟของคุณปีปองเลยเนี่ยผมไม่เห็นมีเลยนะผมไม่เห็นมีของคุณปีปีปองก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยมันเซฟสล็อตเซฟมันแยกกันเหรอคือหนึ่งตัวแยกกันอะไรประมาณนี้ไงช่องตัวละครหนึ่งก็แยกไปเลยคือผมก็งงว่าอันไหนของคุณปีปีปองเดี๋ยวผมกันดีกว่าผมเซฟสล็อต3แล้วผมเซฟสล็อต3แล้วกันโอเคละเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคืนนี้มาอัดสตอรี่ต่อใช่ผมว่าเขาแยกตัวละครเลยแต่ผมการเซฟดีกว่าเนี่ยก็วันนี้ขอฮอกวอตส์เลกาซี่จบไปด้วยการรูปแมวเจอกันคืนนี้แล้วกันผมเจอกันคืนนี้กับ
สตอรี่ต่อจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบอยู่แล้วผมในการคืนนี้ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะหากชื่นชอบเนาะไปครับผมบ๊ายบายรูปแมวอีกรอบหนึ่งรูปน้องเมียว